ようございます。火曜日の朝、ゆうべレッスンした分のブーストが、来ております。これを使ってですね、とりあえず今朝は、ポイントゲッターに走っていきたいと思います。それ始める前に、戦況を確認しよう。はい。多分昨日私夕べのレッスンから一個もやってないから、これ、ちょっとこれ13ポイント、まま何もやってないから、15人中15番目っていう。そして、これ、現在の1位が2237ポイントっていうことですね。はい。さあ、どうしていくかのということで、15分間、今朝の15分は、あまり上手な発音ではないんですけど、スピーキングで、稼いでいこうと思います。15分、一本勝負。よーい、スタート。Put on this tie before the interview begins. はい。I write hundreds of emails every day. Yes, I'll introduce myself. You've never lived in the US before, right? I have experience working as a teacher. I want to become a programmer. Are you comfortable speaking to customers? When did you complete high school? Your resume is really long. The second interview was as stressful as the first one. こんな感じで、何もかもフル無視して、でも1分9秒だからこれ遅い方ですね。だいたい1分弱で今、ワンレッスンできるようになっているんで、こんな感じでね、訳も何も関係なくひたすら喋るっていうポイントゲッツしていきます。はい、これで報酬受け取ります。これでデイリーもね、来て、ブースト来たらね、嬉しいんだけど。はい。そう、こんな感じでね、いちいち、順位が今何位だよっていうのをね、教えてくれます。これがモチベーション維持につながったんですけどね。I am going to buy the sequel when he releases it. Why does the main character live in a tiny car? The main character came from a different planet. I thought that the ending was boring. The children were eaten by a witch, right? 怖い文章やな。Keiko and I are attending an event next month. He liked that author so much. The handsome king was not married. We're reading that at the book club next week. たどたどしいね、発音がね。ね、ほら、1分でしょ。さあ、どんどんやっていくよ。You described it really well. You wanted me to delete this photo, right? I've got to remember to bring a charger. My dad, who lived in France, calls us a lot. Please click on that button to save the file. Let's search for information about it online.
Who told you to push that button? 時々詰まるよね。At least you saved all of the photos. My computer has never had a virus. バイラス。あれかな。これはね、スピーキングって白いところが少々あっても、一応進めさせてもらえるね。これが一番手堅いかなっていう感じで、いつもポイント欲しいときはこれでやってます。I love sci-fi novels. I recently read a book about a tiny country. The witch lived in a dark forest. Dark. This was a bestseller in 1992. She is going to the bookstore the day after tomorrow. I am going to buy the sequel when he releases it. Was the novel translated into English by Tom? That author's new novel is about war. I like mystery novels so much. 全然流暢ではないな。Did you ask him for advice about the exam? I often looked for turtles at the lake. She couldn't speak Spanish when he was 5. Could she? She. I often studied by myself. Your uncle was a painter, wasn't he? That science test was clearly too difficult. His sister was the president of the French club. This is a photo of my kite. He didn't play the violin, did he? My grandmother knows how to knit a sweater, knit a hat. 詰まったよね。何回か。こんな感じでちょっとやってみる。Let's go to that sci-fi event together. I spilled coffee on this page. His latest book is thicker than his last book. This was a bestseller in 1992. The characters were designed by a French artist. I love his book so much. That author's new novel is about war. I am going to buy the sequel when he releases it. I liked the characters, but the story was boring. The ending of the novel was too short. 1分かかってますね。さあ、あと何分？あと8分。His poems are very interesting. The main character lived in a tiny box. Keiko is excited about the sequel. Keiko and I are attending an event next month. This novel was about 6 kings. That author is releasing a new book next year. Have you read her latest bestseller? ほら。
I thought that the ending was very strange. My favorite book was translated by my father. めっちゃこれ、ネイティブの人からしたらさ、もう片言すぎるな、この、片言英語なんだよね。私の名前は、チャロですって感じなんやろな。しょうがない。それが現実や。The handsome king was not married. I hate reading a book so much. Was this poem translated into Chinese by a child? He writes mystery novels, doesn't he? His latest book is thicker than his last book. Which planet do we live on? You should buy all of her bestsellers. I am going to buy the sequel when he releases it. I spilled coffee on this page. Are you attending the book club tonight? よいしょ。あと何分？4分切りましたね。いや、切ってないわ。ここでまあね、延長もできるんだよね。Do you have a certificate in teaching Japanese? We will ask you a few simple questions. Hello, Mr. Smith. Pleased to meet you. I'm 忘れとわ。I didn't speak about my studies at all. I completed high school in 2002. It went very well, thanks. Shanks. I believe that I'll be a good employee. Do you want to take notes? There are hundreds of people in this building. This job focuses on speaking to customers. ね、ちらほらちっちゃい単語がね、白いままなんだけど。残り3分、4分やっていこう。I have always wanted to be a programmer. I completed my studies in 2005. Can I take notes? That was really stressful. あれ No, I didn't hear from her yesterday. Don't forget to take your resume to the interview. It went well. I worked at a grocery store during high school. I have 2 certificates in teaching French. Good luck with that important interview. 'I don't think that computers are useful. I think my scanner is broken. Don't use the computer that has a virus. My little brother is happy with his new video game. Please click on that button to save the file. She is always careful with her cell phone. あ、聞いた。またセルフォンね。これ絶対言ってくれんやつ。Cell phone. Cell phone. でも何が違うん？ He just hung up the phone. Her cell phone was making a really unusual sound. Cell phone. ね、言ってくれんのよ。
Could you please describe the problem? I pushed too many buttons and broke my cell phone. なるほどね。セルフォン。セルフォン。わかんない。残り1本じゃない。どうしよう。Are you sure that you need to buy a new speakers? I can't describe it. Or I can't describe it. I am searching for this information online. もう必死。My computer has never had a virus. Is he happy with his new cell phone? またセルフォン出た。Don't worry, I've just sent him an email. I pushed too many buttons and broke my cell phone. またセルフォン。もういや。I've got to remember to bring a charger. Is your cell phone making that sound? Cell phone. Cell phone. Remember to save before you turn off the computer. さあ、きっとこれ最後。あ、よかった。さて、15分のブースト終わったところで、何ポイントバグってますよ。私何ポイントになりました ?53 ポイントなわけないでしょ。おーい。たまにこれバグんねんけど、ほんまなかったことにせんとってほしいんやけど。待って。どういうことこれ。どういうことこれ。なんで点数が反映されとらんの？どういうこと舐めてんの？これね、たまにこうなるよね。こんだけやっててさ、40ポイントを10回やってさ、なってないわけないっしょ。まあちょっとあと一旦これ収録は止めて、あと時差があるんだと思うんで、また夜にやった時に確認しときます。なんで今日初めてやったみたいになってんのかな？これブースト終わった後に、まあ録画してるんやけど、さっき15分ブースト使ったよね。使ったんだけど、見てこれ15位のままで、全然何一つ反映されてないんやけどバグってんの？この私のスマホがバグってんの？誰かわかる人教えてほしいし、この15分返せやっていう感じよね。なんで？どうなったん？確かにプレイしたよね。これ録画してるんだから嘘ではない。し、15位ではなかったもんね、少なくともね。順位が上がるところも映像に上がってね、収めてるから。ちょっとこういう状況なんで、運営さんのせいにするのもどうかと思うけど、こっちのスマホが変なところだ、情報拾ってきてるだけなんかもしれんけど、これ再起動してもなるんかな？ちょっとそういう状況です。ちょっとこれ途中からなんだけど、今日、水曜日か。水曜日なんだけど、朝からね、ブーストかけて15分のプレイ終わっても、最初13ポイントのままだったんだよね。で、今日、ちょっと気を取り直して、夜の分のブーストを使ってやってるんだけど、これ今ね、10位になってるでしょ？で、93XP ってなってるじゃない？今ね、なってるんだけど、これ1個前、160何ポイントだったの。ここから、また、ポイント積み上げてって、なってんのにね。何？なんかこれすごい朝からバグってんだよね。でさ、このことを、LINE のオープンチャットで書き込みしたら私だけじゃなかったみたいでね。で、アプリのアップデートが絡んでるみたいなんだけれども、いや、私、それをね、再起動もしたしって、私はアップデートね、できてないしって思ったりはしてたけど、実際にね、今日もこの93ポイントから160何ポイントって言って上がったのに、
で、もう一回、このスピーキングをプレイして、もう一回見たらまた戻ってんの。なんなんこれ。でさ、やったことにならない、ポイントが加算されないのであれば、ブーストも戻してくれよと思うよね。なんか本当に腹立つって思う。めっちゃ腹立つわ、と思って。で、ブーストはしっかり消費されてるんだよね。だけど、ポイントは加算されてないで。ポイント加算されないんだったら、ブーストももう使う前に戻してくれよって思うよね。これ今日一日こんな感じ、こんな調子なのかな。で、多分みんながみんなそうじゃないみたいなんだよね。これ、順調にポイントこうやって重ねてる人もね、1位、2位の人とかいるわけだから、もうなんなんこれ。と思って、一応証拠のためにもう一回やってみるね。で、多分予想としては一回やったら一旦ここポイントは加算されるんだけど、もう一回やったらまた戻ってくるっていう。今がそういう状態なんでね、ちょっとあと2回ぐらいこれスピーキングでやってみるけど、ちょっと証拠としてこう見てて、みんなも。すごい腹立つ。My brother bought me a pink mask for my birthday. Do all of these computers have viruses? 代わりに喋ってくれてるけど。Are you sure that you need to buy new speakers? Nobody told you to buy 5 cell phones. Click on the file to open the program. You described it really well. Did Keiko want me to delete that photo? I've just searched online. This cell phone was made in Japan. My cell phone always make this sound. Don't worry. さあ、見てて。多分これ一旦この40ポイント加算されるような気がする。なるほどね。90に40足したって243にはならないはずなんだけど、そうだね、なんか、さっきのを足して、なんかこの点になってるって感じなんだけど、いや、にしても今朝の分は全く回復してないからね。このバグなんちょっともうなんかもう怒りが収まらん。じゃあもう一回やってみるよ。That's a really thick book. Was this book translated into French by the author? I'm not attending the event tonight. She is good at designing interesting characters. We're reading that at the book club next week. Which cover was designed by your sister? I thought that the king was a great character. What did you think about the movie? These books were translated into Chinese by my dad. I want to read a sequel too. 見ててよ、これ見てて。どうなるかな。ちょっとこれでまたポイント見てみるよ。ほら見て、これ。何このバグ。ほんとなんかやる気そぐよね。一旦これ止めるけど、収録は止めるけど、要するにこういうことが起きてるってことよね。もしかしたらまたもう次やったらまたあれするのかもしれないけど、キリがないんで、一旦これで切ります。